Yeah! Bonjour les amis, vive le français, j'espère que vous allez bien. Today I'm going to teach you a French word which is called la raison. So repeat after me, la raison. La raison. La raison. So la raison. This is a meaningful French word. In France, we oppose, there is the opposition between la raison, on one side, la raison, et les sentiments. La raison is the reasoning, using your head in a logical way. One plus this. I see some footstep here, it means someone came here. I see a door here, it means it's a home, it has been this. La raison. And on the other side, you have les sentiments. Les sentiments, these are the feelings. The feelings, I was looking at this. La raison et les sentiments, some kind of abandon, cabin or something. La raison, les sentiments. So, what we often say in French language, we say often, tu as raison, means you're right, tu as raison. People in France are very proud to express themselves, because during our education, at school, from a very young age, the teacher will always push you to express your own opinion, and say, what is your opinion? What do you think? Qu'est-ce que vous en pensez? And they will ask you, est-ce que c'est bien? Est-ce que c'est pas bien? Why? Why? And they always tell you, you can say whatever you want, as long as you explain why. As long as you give the reason, give the explanation. D'accord? And in life, if you want to praise someone in French, huh, you just, you want to be a little bit fake, but you know he will be pleased. You say, oh, tu as raison, oui, tu as raison, ah oui, j'y avais pas pensé. Ah oui, tu as raison, ah yes, you're right, yeah. Oh yeah, tu as raison. People always like to be right. Hein. Tu as raison, ah oui, tu as raison. Okay, tu as raison. Some other expression will be les bonnes raisons, les mauvaises raisons. Les bonnes raisons, so repeat after me, les bonnes raisons, les mauvaises raisons. Une bonne raison, une mauvaise raison. Une bonne raison, une mauvaise raison. Une bonne raison. A good reason, a good cause. Une mauvaise raison, a bad reason. Alors, for instance, you can say, je vais te donner une bonne raison d'aller en Chine. I will give you a good reason to go to China. Ah, you can make a lot of money. You can be very rich. Tu peux être très riche. D'accord? Je vais te donner une bonne raison d'apprendre le français. I will give you 3 bonnes raisons d'apprendre le français. 3 good reasons to study French. 3 bonnes raisons d'apprendre le français. Alors, le français est parlé partout dans le monde. All over the world, people speak French. Le français est parlé partout dans le monde. Le français est la langue de la culture. French language is a language of culture. Okay. La troisième raison, I'm not sure. Le français est la langue de l'amour. French is the language of love. You know, 3 bonnes raisons d'apprendre le français. Oh, regardez un lapin. Vous avez vu le lapin? Ah, il est parti. Il va très vite. Une mauvaise raison. You see, il est là-bas, le lapin. Il est là, non, peut-être là-bas. C'est une mauvaise raison. It's not a good reason. It's not a good reason. C'est une mauvaise raison. Ah, je vais apprendre le français pour gagner beaucoup d'argent. Ah, c'est une mauvaise raison. It's not a good reason, hein? You shouldn't just study to make money, hein? It's not a good reason. Or, I will do this job because I want to make a lot of money, hein? Je veux faire ce travail pour gagner beaucoup d'argent. Ah, c'est une mauvaise raison. And, raison, and here we have raisin. Raisin, the grape. Le raisin. Il n'est pas mûr. It's not ripe. Il n'est pas mûr. Et ici, nous avons l'ortie. You need to be very careful of this because if you touch it,
If you just touch it, you see there's many, many small needles and it will hurt you. Ok, ça pique, ça pique. Ok, je vous laisse pour maintenant. À bientôt les amis, à bientôt. Take care everyone.